Halo semuanya, saya mau mencari sarang burung ciplek gunung ya guys. Di pohon ini apa namanya, ini teh pohon sereh ya kalau di sini. Masa kelilingan di sini tuh, tapi enggak ketemu ini sarang burungnya, induknya ngaceng banget indukannya. Tapi dia ketemu di, saya langsung ke sana. Udah capek, tapi belum ketemu juga sarangnya. Tapi si indukannya ngoceh mulu, tandanya itu ada anaknya udah gede-gede. Kalau gak di sarang mungkin udah pada terbang ini anaknya guys. Nah, ini sarang pencariannya ini di pinggir sawah, tapi nggak ketemu. Si induknya ada di pohon pisang di atas sarangnya guys. Saya udah capek nyari original di batu, tapi itu ketemu, terpanggil sayangnya.